Tagwira ntchito yathu ndithu mopanda phuma lililonse, popanda munthu aliyense kutigunyuza popanda wina aliyense kutiuza zochita, koma tagwira ntchito yathu imene ngati makomishona amene atisankha president mapiro ake lero tabwera kuti apasa president report limene lilo mopanda kukankhidwa komanso mopanda kuumirizidwa. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kuti kafukufuku wathu umene takhati kupanga umene tapanga kuzana ndi ngozi imeneyi ndi kafukufuku wa anthu osati kafukufuku wa ife. Mawu ake ndi unazofoletsa nkhani a Moses Kunkuyu ati mukomiti munana akuluakulu odziwika komwenso agwira ntchito yotamandika ku dziko la Malawi. Iwo anati zimenezi zathandiza kwambiri kuti anthu akhale mchikhulupiriro pa komiti iyi. Malamulo a Commission of Inquiry mdziko muno amapereka mphamvu kwa president kuti akhoza kukhazikitsa Commission of Inquiry, ndipo atatero commission iyo idzampatsa report president. Ndipo podzapereka report iyo ena amasankha kuti akhoza kuchitapo kanthu kuyankhulapo losayankhulapo kapenanso kulidziwitsa dziko losalidziwitsa, koma president Chakwera nazo kuti kwa nthawi yoyamba kaya pakhala kuti pena pakupindika, koma tikufuna kuti report imene ipite kwa Malawi. Amalawi akanda report yone mudzandipatse kumapeto. Zimenezi zinapangitsa kuti aliyense akhulupirire kuti patakhala pali china chofuna kubisa a president alibe nazo nkhawa, akunena zokuti palibe choti tibise, chilichonse cha Malawi achimve. Ine kaya pakhala china chondiloza chala zidzandipatsani report iyo, koma Amalawi atadziwa kale lomwe ndiloza chala. Zimene president apanga kutsimikizira kuti president Lazarus Chakwera cholinga chake nchofuna zito zizitika pambalambanda nkhani ngati Amalawi adziwe zoona zenizeni. Pa 24 Oktoba 2024 president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera adasankha komiti yapadera kuti ufufuze zomwe zidachititsa kuti ndege ya asilikali ichite ngozi ndi kupha mwana wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Kausilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Mayeso Chikhadzula, MBC, Camus Pares, Lilongwe. Padakali pano anthu amene amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ayamikira zomwe wachita president Dr. Chakwera polamula kuti ripoti la ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima likhale kuti lapita kwa anamfedwa komanso litanthauziridwe mu ziyankhulo zonse kuti aliyense amvetse zomwe zinachitika. Mkulu wa bungwe la Nyika Institute a Moses Mkandawire wati uwu ndi umboni wotsimikiza kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndokhudzidwa ndi ngozi ndipo akuyenda ali modzi ndi Amalawi. Iwo amayankhula ndi Grant Mhango. Takhala tili kunena anthu ambiri Amalawi akhala ali kunena kuti ripoti ngati imene ikufunika kuti Amalawi ena ake zilandire ndi zimene achita president kuti ayi chachikulu tionetsetse kuti amene ali kukhudzidwa kwambiri amene ali kumafamilies amene adaluza wokondedwa awo alandire ripoti ngati imeneyi, komanso mtundu wa Malawi umene ndi mipando imene anthu awana nayo alandire ripoti imeneyi. Ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri tikuthokoza president kuti atero, komanso kuonjezerapo kunena kuti ati ripoti imeneyi lipezeke ma language ena ndi ena, ikhala yawo, ikhala chichewa, ikhala chitumbuka ndi ma languages ena amene Amalawi amayankhula. Kumeneko ndikofunikira kwambiri chifukwa tikutanthauza kuti ripoti imeneyi iwafikira anthu ambiri mu chiyankhulo chawo zimene zikufunika sipa ripoti lokhali, koma mwina titengereko phunziro kuti kwinanso kutsogoloko tiyetsetse madokumenti ambiri azafikira Amalawi ena ake mu ma languages awo imene kuti amve bwinobwino. So tithokozeso kwambiri program ngati imeneyi. Ndipo Aundule Mwakasungula ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ufulu wa anthu ndipo akuthirirapo ndemanga. Ndi zofunikira kwambiri komanso zithandiza kuti Amalawi ayimvetse bwinobwino ripoti imeneyi. Imeneyi ndi ripoti yakafukufuku wa ndege imene inapha vice president komanso anthu ena 8. Izi nzofunikira kwambiri makamakapo utanthauza ripoti imeneyo muchilankhulo cha Chimalawi, zilankhulo za Chimalawi, chifukwa kuli ena ambiri amene akhala akulankhula zosiyana ndi zimene kafukufuku wapeza, ndipo izi zikusokoneza Amalawi komanso zikubweretsa kugawanikana kwa Amalawi malingana ndi kalankhulidwe kosa
kuzabweretsa chilungamo makamaka mmene ngozi inachitikira. Ndikhulupirira kuti izi zithandiza kwambiri kuti Amalawi amvetse chenicheni chimene chinachitika, komanso zimene tingapange ngati dziko kuti zimene zinachitikazi sazachitikenso m'dziko lathu. Unduna wa zamaphunziro watsindika kufunika kugwiritsa ntchito ndondomeko ya maphunziro yomwe ndiyolingana ndi masomphenya msukulu za primary, sekondari komanso sukulu za ukachenjede. Mlembi mu undunawo Amangani Katundu anena izi m'boma la Salima pa msonkhano owunikira ndondomeko za maphunziro mu zigawo zonse za maphunziro. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mhango. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamaphunziro Amangani Katundu ati kulinganiza ndondomeko za maphunziro ndi masomphenya a dziko lino kuthandizira kuti ophunzira azitha kuwerenga, kulemba, kuphunzira masamu komanso kuphunzira maphunziro ophunzitsa umoyo wawo. Iwo ati unduna wa zamaphunziro wayamba kale ntchito yothandiza kukweza ntchito za maphunziro m'dziko muno, monga kuyamba kwa ntchito yomwe ikuthandizira kuona ndondomeko za maphunziro, kuphunzitsa aphunzitsi komanso kumanga zipinda zophunziriramo. Tikuti tiyeni tiunikenso tikuphunzitsa bwanji chichewa, tikuphunzitsa bwanji chizungu, tikuphunzitsa bwanji masamu, zikusiyana bwanji ndi mene zinkaphunzitsidwa kale, zinthu zimene zinapangitsa kuti skulu izitheka. Nde tikuunikiranso zimenezi, inde zinthu zina zasinthapo ndizofunika kuonjezera, koma foundation iyi tikufunika kuti tidzitsindika ngati pali mavuto ena tiakonze. Mawu ake mkulu wa nthambi ya boma yoona za ndondomeko za maphunziro ya Malawi Institute of Education Frank Ntemang'ombe ati ndondomeko ya maphunziro yomwe dziko likugwiritsa ntchito pano yazama posula ophunzira powapatsa luntha lodziwa zinthu osati kuwapatsa upangiri wa luso losiyanasiyana. Pali pena pake pamene tikuyenera kukonza, monga kupereka maphunziro amene angapange mwana kuti akule muzophunzira zake komanso mukaganizidwe kake, kuti athe kumakhala munthu wodalirika mdziko, kuti athe kumagwiritsa ntchito zomwe akuphunzira mkalasi kuthandizira pa kukula kwake ngati iye munthu, komanso kuthandizira mu community kapena m'mudzi momwe akukhala. Msonkhanowu akuti cholinga chake ndi kupeza njira, kupeza mayankho komanso kuphunzira momwe maiko ena akuchitira pofuna kuthana ndi mavuto omwe ali mu ndondomeko yomwe ikugwira ntchito pano. Madalitso Mhango, MBC, Salima. Bungwe lophunzitsa anthu kupewa ngozi pa msewu la Road Safety Alert Foundation, ROSAF, lapempha anthu ogwiritsa ntchito msewu wa M1 kuti adzisamala ndi kupewa zomwe zingachititse ngozi maka madera omwe boma likukonza msewu kuchokera ku Lilongwe kukafikira ku Chiweta m'boma la Rumpi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la ROSAF, Athokozani Chenjezi, wanena izi ku Chiweta pa ulendo wa atolankhani. Chimwemwe Mirulu wadza ndi zambiri. Pomwe ntchito yokonzanso msewu wa M1 kuyambira pokhotera kupita ku bwalo la ndege la Lilongwe kukafika ku Chiweta m'boma la Rumpi ili mkati, makampani omwe akugwira ntchitoyi akupereka mpata kuti galimoto ndi anthu ena adzithabe kudutsa. Poona kufunika koteteza ogwiritsa ntchito msewu ku ngozi za pa msewu, bungwe la Road Safety Alert Foundation, ROSAF, lakhala kuphunzitsa akabaza ophunzira msukulu za mphepete mwa msewu ndi magulu ena okhudzidwa momwe angapewere ngozi. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la ROSAF, Athokozani Chenjezi, ati ndi bwino kuti galimoto zonyamula katundu zomwe zimagwiritsa ntchito msewu zichepetseko katundu yemwe zimanyamula. Akainaka matraki adziona kuyika galimoto yayo pachiswe, galimoto yayo kugudubuka ndio aluza galimoto yonse, komanso katundu amene onyamula ndio aluza maklayenti awo ndio agwira pakhosi foto katundu uchiona nawonongeka, komanso nkhale moyo wa madriver ngakhale anthu amene anyamula peno paya uliso pachiopsezo chifukwa choena kuti tinapatsa katundu ochuluka kapena mulingo omwewo umene sikuoneka azinyamula mulingo pempulatu ndiona kuti mulingo umene magalimoto akunyamula uchepe ndicho linga kuti akamakwezeka chitundachi mwina athe kukwera mosavuta, komanso mwina mongonjezera tionesebe kuti magalimoto amene akugwiritsa ntchito akhale magalimoto abwino ona kuti akhoza kukwezeka mapita amene wachiweta chifukwa kumene kuli ntchito kwambiri. Boma likukonzanso msewu wa M1 pakati pa Lilongwe ndi Chiweta m'boma la Rumpi ndi thandizo la ndalama lochoka ku bungwe la European Union ndi dziko la Malawi lokwana 191 million euros. Chimwemwe Mirulu, MBC Rumpi.
nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Chakwera wayamikira komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege chifukwa chotumikira dziko lino modzipereka. Unduna wa zamaphunziro ukufuna ndondomeko za maphunziro zidzigwirizana ndi kukwaniritsa mfundo za chitukuko za dziko lino. Ndipo dziko la Morocco lati ndikofunika kuti Malawi alimbikitse mabizinesi ya chinyamata omwe ndiofunika pokweza ntchito za malonda mdziko. Programu yathu ya Learning Corner sabata ino tikati kucheza ndi Pastor Priscilla Ziwa ampingo wa Fountain of Victory Church International omwe akufotokoza kuti ukakhala mkazi wa mtumiki wa Mulungu uyenera kukhala otani. Ndi udindo wa mkazi wa busa ndi waukulu ukhale ndi understanding chisomo ndithu chikhalepo komanso ukhale odekha ndipo unyamule kuti weso ndiwe mbusa unyamule chikale bantima apa chikale bantima kuti chindiso ichi ndichanga chinthuchi ichi chisikulina Mulungu azandipasa nacho mpoto ndikutumikira Ambuye ukadekha ndanthu chokutumikira kutero kuti umakhala kutumikira endu chikondi chomwecho pala zikazibusa ena manoti muna bwanji ndamenazi iyayi ndikuti anthu achapa ukonda ndinoka iyayi iwo zipezese mbali yako nditi abusa so mbali yako nditi ukangozoti malanga ndiawo you enjoy khala mkazi wa mbusa mopanda vuto lina lililonse. Kumbukirani kuti programu ya Learning Corner imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mmamawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mmamawa. Takulandiraniso. Popitiriza nkhanizi, dziko la China lati ndilokondwa kuti ubale wake ndi dziko la Malawi ukupita patsogolo maka ku nkhani za malonda komanso ulimi. Yemwe akugwirizira udindo wa kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Wang Ho ndi amene anena izi ku Lilongwe pa mkumano umene adachita ndi Amalawi amene adakacheza mdziko la China mchakachi. Stephen Dagalira walemba ripoti ili. Amene akugwirizira udindo wa kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Wang Ho anati dziko la Malawi ndi limodzi mwa maiko 30 ongokwera kumene ochokera mdera la Africa amene apindule ndi ngongole ya ndalama zokwana $20 billion imene dziko la China layika padera zoti zithandize maikowa. Iye anatinso akonza ndondomeko yochotsa ina mwa misonkho imene maikowa amayenera kulipira akatumiza katundu ku China zimene anati cholinga chake ndi kutukula ntchito za malonda mdera la Africa. Ena mwa anthu amene adachita mwayi okacheza mdziko la China mchakachi monga mlembi wamkulu mu unduna wa zakunja America Chari anati pali zambiri zimene adakaphunzira mdzikolo zimenenso zingathandizire kukonza mbiri yolakwika imene anthu ena amakhala nayo ya dzikoli. Ndipo phungu wa dera la Chitipa East ya Kezi Msukwa anati iwo anachita chidwi ndi ndondomeko yokhazikitsa galimoto zoyendera magetsi zimene zikuthandiza kuteteza chilengedwe. Mlendo olemekezeka ku mkumanowu anali sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Kotanihara. Maiko a China ndi Malawi anakhazikitsa ubale wa ukazembe pa 28 December mchaka cha 2007 ndipo mu September chaka chino President Dr. Lazarus Chakwera adakacheza ku Beijing mdziko la China kumenenso kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi a Abdullah Naji atsindika zakufunika kupititsa patsogolo mabizinesi achinyamata mdziko muno. Anaji ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa achinyamata omwe amachita mabizinesi osiyanasiyana. Mwambowu anakonza ndi abungwe la Serving to Save Humankind SESAM mothandizana ndi banki ya NBS komanso ofesi ya kazembe wa dziko la Moroccoyu. Abdul Rahim Kamwana wabwera ndi ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula. Mkumanowu unali wa achinyamata omwe ali mu bizinesi zosiyanasiyana mdziko muno ndi cholinga choti athe kugawana nzeru
komanso upangiri wamwe angachitire mabizinesi awo. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi a Abdul Kadaja Naji anati nkofunika kuti achinyamata azithandizidwa pochita mabizinesi ndi cholinga chakuti apite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Youth Council of Malawi a Williot Lumbe anati nkofunika kuti achinyamatawa azikhala odzidalira pakuti pochita bizinesi palinso zina zimene zimatha kubwezera mbuyo. Ife tikuona kuti msonkhano umene uli lero umene pachizungu akutcha kuti kupusha ngini kapena kuti kukankha zinthu zimene achinyamata akupanga. Kukankha kumabwera kuti makamaka pachichonse chimene akupanga asafoke koma apitirizebe. Nde ife tikuona kuti izizi ndizothandiza kwambiri makamaka number 1 kapena kuti choyamba zikuonjezera kapena zikuthandizira kuti dziko lino likwanitse masomphenya a Malawi 2063. Mmodzi mwa achinyamata ochita bizinesi mu mzinda wa Lilongwe yemwe ndi mwini wa kampani ya Agrimake Limited Morris Mlozi anati nkofunika kuti achinyamata azipasidwa mpata kuti apititse patsogolo bizinesi zawo. Ndizofunika kwambiri kumakhala ndi zochitika ngati zizi kupanga organize kuti tiphunzitse achinyamata amene akubwerawa kuti tsopano chuma chathu ikonomi yathu dziko lathu lino lili m'manja mwa achinyamata ndamene adzakhalira tsopano onyamula dziko lino ndikupita nalo patsogolo. So ndizofunikira kwambiri kuti tikhale ndi ma session ngati awawa kuphunzitsa achinyamata kuti asaphunzire pa ma mistake awo kuti aononga china chake no koma aphunzire kuchoka kwa anthu amene adakhalapo kale kuchokera pa experience ya anthu amene akhala kale mu industry kuphunzira kwa anthu amene ajawo ndikumapita kutsogolo kukonza pa zimene waja adalakwitsapo ndikumapita kutsogolo. Bungwe la Serving to Save Humankind SESAM lomwe linakonza mkumanowu ndi la achinyamata ndipo lili ndi malingaliro lopititsa patsogolo bizinesi zosiyanasiyana za achinyamata mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna ya zachikhalidwe a Owen Chomanika walangiza amayi aluso la mayimbidwe kuti adzitenga luso lawo ngati bizinesi kuti athe kutukula miyoyo yawo komanso chuma cha dziko lino. Achomanika amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsegula maphunziro amomwe oyimbawa angapititsire patsogolo luso la mayimbidwe. Maphunzirowa anakonza ndi abungwe la Copyright Society of Malawi. Zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Achomanika anatsindika zakufunika kwa ntchito za luso ponena kuti ntchitozi zili ndi kuthekera kwakukulu kukweza chuma cha dziko lino ngati alusowa atamayika chidwi ndi ukadaulo pa ntchito yawo. Iwo ati boma ndi lodzipereka kuthandizira kukweza ntchitozi zomwe ati ndi imodzi mwa msanamira zofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Zinthu zofunikira kwambiri moti tithokoze amagrandi ena chifukwa chopanga effort komanso akosoma ndi aboma kuti tabwera pamodzi kuti anthu aphunzire akaphunzira apanga zinthu zomwe apamamba chifukwa chitsogozo chathu theme ya lero imana kuti arts as a business. Kunza kuti malusowa akhale business ndithu anthu azipanga ma profit, they should invest, azipanga manage bwinobwino zinthu zawo, azipanga market, afikepo ponena kuti anthu azina kuti oyimba atu uyu kumona oyimbayo ndithu ali bwino akuchita bwino zinthu akuchita invest alemera. Cholinga chanu chona kuti oyimba nawonso alemere. Wapampando wa bungwe la oyimbawa Mabel Rwanda wati maphunzirowa omwe mwa zina awunikira nkhani zakasamalidwe kachuma za malamulo komanso migwirizano ndi mwayi waukulu ku ntchito za lusozi ndipo alimbikitsa oyimbawa kugwiritsa ntchito upangirewu. Nditenge mawu aja ananena nduna kunena kuti azaluso ambiri amakhala anthu opempha chifukwa chimene amapemphera amakhaziona kuti anthu ajati mzindawo angotika pafupi komano pano pamene tikuphunzira pamene tipite ndekuti ine ndekuti ndikukakhala ndi anthu awiri atatu so pano ambiri akakhota lero zimira paokha akupanga chuma athaso kutenga nzawo kwalembaso anzawo ena mukuona mwina mabande akwaza pali amakhala mwina ndi gulu koma mwina wake mwina ndi mmodzi koma mwina oyimba ndambirimbiri ndekuti gulu lija lupanga likupindula kuchokera kwa oyimba mmodzi. Maphunzirowa anakonza ndi abungwe la zaluso la Kosoma ndi thandizo la mabungwe a Malawi Gaming and Lotteries komanso Niko ndipo achitika pamutu wakuti kutukula ndi kulimbikitsa luso ngati bizinesi. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Anthu ochita malonda mchigawo chakumwera awayamikira chifukwa chothandiza apolisi mchigawochi pa ntchito yokhwimitsa chitetezo pa nthawi ya chuti cha Khisimitsi komanso chaka chatsopano. Mkulu wa polisi mchigawochi Noel Kaira wanena izi pa sukulu ya polisi yakanjedza ku Blantyre pamwambo okondwerera kubadwa kwa Yesu omwe apolisiwa anakonza.
Charles Pensulo ali ndi ripoti. Apolisi mchigawo chakumwera chakumadzulo anakonza mwambo okondolera kubadwa kwa Yesu. Pamwambowo panali mapemphero komanso nyimbo za uzimu. Malinga ndi mkulu wa polisi mchigawochi Anoyo Kaira, apolisi nawonso ndi anthu choncho amafunika mawu a Mulungu. Akaira anatinso apolisi akugwira ntchito mu nthawi imene makhalidwe ndi ovuta kwambiri, choncho akufunikira thandizo la Mulungu. Kusiyana ndi mmene anthu amagwirira ntchito anzathu kalero polisi yakale mwina nthawi ya tisanalandire ufulu amene tisanakhale ndi zipani zambiri. Nthawi imene jayo wapolisi amati akafika mmudzi anthu amathawa. Pano apolisi akapita kukakhazikitsa bata anthu amatenga miyala kuyamba malo kuti awathandize, amatenga miyala kuyamba kugenda. Pamwambowo Akaira anayamikiranso ochita malonda mchigawochi chifukwa chopereka mafuta a galimoto komanso ndalama zothandiza apolisiwo pa ntchito yawo yopereka chitetezo. Titengerepo moyo kuthokoza amabizinesi komanso anthu paokha chifukwa cha mgwirizano mmene tikugwirira ntchito, chifukwa cha support imene atipatsa. Talandira ndalama zoti tigule mafuta ochuluka zomwe si chinthu cha mtengo wapatali kupereka chifukwa ali ndi chikhulupiriro. Ndipo mkulu wa polisi ya Blantyre Mayizi Wanje Mtondowatha ndiwo anali wa pampando wa komiti yomwe inakonza mwambowo. Kufika pa mapeto ndifo okhutisidwa kuti chinthu chichakwaniritsidwa. Tiyamike Mulungu chifukwa Ambuye ndi amene walola kuti tikhoza kufika mtsiku la lero, peza tinamba ndi pakanthawi okonzekera kuti tidzakhale ndi mwambo osangalala umene timakhala nawo nthawi zonse chaka chilichonse kuno ku polisi. Kumwambowo kunali apolisi ochokera madera osiyanasiyana mchigawo chakumwera chakumadzulo komanso mabanja awo. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wayamikira komiti yomwe inafufuza ngozi ya ndege chifukwa chotumikira dziko lino modzipereka. Unduna wa zamaphunziro ukufuna ndondomeko zamaphunziro zidzigwirizana ndi kukwaniritsa mfundo za chitukuko za dziko lino. Ndipo dziko la Morocco lati nkofunika kuti Malawi alimbikitse mabizinesi achinyamata omwe ndi ofunika pokweza ntchito za malonda mdziko. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masanano munali ndi ine Romeo Umali. Tsalani bwino.